Tervist, head Tartu televisiooni vaatajad ja eeskätt tänasel päeval ja siin hetkel praegu poliitikasaate Majakas vaatajad. Käes on järjekordne saade ja täna olen stuudiosse kutsunud Märt Riineri. Ma ei tea miks, aga kargas pähe selline mõte, et Märdiga peaks rääkima ja peaks rääkima just sellisel teemal, seda on küll võibolla natukene keeruline konkreetselt sõnastada, aga midagi taolist nagu eesmärgile pühendumine ja aatele, ideele pühendumine. Tervist, Märt! Kuidas suvi on alanud? Tervist! Väga hea meel, et sa mind siia kutsusid. Suvi on, võib öelda, alanud väga palavalt, aga eesmärgid ja mõtted on veel ees, nii et eks me nendest saame ka täna rääkida. Aga võibolla alustuseks selline raske küsimus, et mis sa arvad, kas on selliseid eesmärke või ideid või aateid, mida nimel tasub surma minna? Vot see on väga hea küsimus. Ma arvan seda, et igal inimesel on mingisugune eesmärk või mõte, mille nimel ta on valmis seisma või võitlema. Aga ma arvan ka seda, et need eesmärgid võivad elu jooksul muutuda. Nii et sellist konkreetset või ühte eesmärki inimese elu jooksul ma arvan, et on raske öelda. No jah, ja siingi kehtib ilmselt see, et on teooria ja on praktika, sest meil on väga palju, ütleme, sellised inimesi, kes räägivad, et oi, kui ma olen isamaaline ja kui ma olen relva, siis kui vaenlane sisse tungib. Aga tõelise vaenla sees võibolla heidatakse hoopis põlvili maha, suudeldakse tema jalgasid ja kui ta sisse tuleb, siis ei saada arugi, punkt 1 ja punkt 2 antakse alla. Jah, ega nii on ja kui ma mõtlen sellele, et mille nimel näiteks noored võibolla seisavad ja mille nimel võibolla vanemad seisavad, et noortena ja ma ka ise, kui ma olin keskkooli lõpetanud ülikooli astumas, siis mul olid nagu sellised mõtted, et ma tahan maailma muuta, maailma parandada, tahan midagi suurt luua, olid sellised suured mõtted, ideaalid. Ja mida edasi aeg läks... Nagu seal Kurjami laulus, et mul olid ideaalid ja igaüks võib järgi vaadata seda. Jah, täpselt. Aga need mingil kujul, eks igaüks viib need ellu või siis loobub neist, kuidas kellegil. Ja seal saab edasi liikuda, ühesõnaga need eesmärgid kujunevad siis millekski muuks, võibolla siis mingiks igapäevaseks harjumuseks, paljudel on... Võibolla mingisugune hobi või töö või mida nad igapäevaselt teevad, kuulavad, tunnevad huvi. Näiteks ma võin öelda enda puhul, et igapäeva poliitika, majandus, finants, need on nagu minu igapäevased huvid ja ma tunnen, et ma läbi selle siis muudan teatud määral siis maailma nii enda jaoks kui ka teiste jaoks. Aga ikkagi sellest surmaminekust, ma ei taha sellest nagu välja tulla. No sa rääksid, et noored, et noortel ideaalid, siin võib ka öelda, et vanadel või kellel iganes. Kas Eestis on mõni ühiskonnagrupp? No ma isikute kohta ei küsima, isikud on erinevad, aga ühiskonnagrupp, noored, vanad, eestikeelsed, muukeelsed, kristlased, satanistid, mingisugused üks erakond, teine erakond. Kas on mõni grupp, kellel oleks mingisugune selline eesmärk, mille nimel nad oleks valmis oma elu täna ohverdama või liigub see kuidagi niimoodi keskteel ja niimoodi laveerides? Võtta eestlaste puhul on nagu seda keeruline öelda, et eestlased on, võib öelda nii öelda nii nimetatud natukene tuimem rahvas, et neid ärritada on väga raske, et ühesõnaga nad kannatavad palju, nad pigistavad silma kinni, võibolla räägivad taga. Harjuvad ära. Harjuvad ära, eks ole. Aga päris hea. Ei päris hea, eks ole. Kehv on, eks ole, aga saame hakkama. Aga vaata seal Afrikas, see ole veel hullem. Jah, täpselt nii. Aga muidugi, eks võib ka seda öelda, et kui mingisugune piir on ületatud, siis võib tulla nii-öelda nagu see alla surutud vim välja ja selle nimel võivad olla inimesed väga ohtlikud ja minna ka surma. Sinu küsimustele vastates, et kas täna on mingisugune selline ideaal, mille nimel inimesed on valmis minema? Ma ütlen, et... Rahvas tervikuna kindlasti ei ole. Rahvas tervikuna kindlasti ei ole ja võib öelda, et elu on täna Eestis nii hea, et selliseid probleeme jumal tänatud võibolla mõnes mõttes meil isegi ei ole. Aga kui me vaatame siin maailmas ringi,
siis ju inimesed on valmis minema surma igasuguste asjade nimel ja noh, peamiselt on tegelikult ju ikkagi see igapäeva poliitika, et kes on võimul, kes on rahakoti juures, kes jaotab ressursse ja noh, selle nimel tegelikult ongi valmis, et nii ebaõigluse, ressursside jaotamise, oma heaolu nimel, neid, tegelikult neid teemasid, mille nimel inimesed on valmis oma elu ohverdama, on palju. Jah, Andres Raid on kunagi öelnud, et alati kui on riigipööre või paleepööre ka väiksemas mastaabis, noh, mitte et just riiki pööratakse, võibolla pööratakse mõnda organisatsiooni, siis esimene asi, mida tehakse, on see, et pannakse raha kassale käpp peale. No meil oli ju vanemuse seltsiski siin pööre, et nii kui pööre toimus, nii kohe järgmine päev Swedbanki konto uuele juhatusele, eks ole. Noh, ja see ongi, ja suuremas mastaabis samamoodi, võetakse riigijuht valitsus maha, esimene asi käpp peale. See on nagu see ideaal. No jah, ega paraku tänapäeva maailmas, mis maksab, et raha maksab ja kelle käes on raha, selle käes on ka nii-öelda võim, et esimene asi, mida siis üritatakse võimu haarates saada, on ka rahakoti rauad nii-öelda enda kätte ja kes siis valitseb või kontrollib rahakoti raudasid, see ka jaotab neid, ütleme nii, raha jaotab ja temaga kontrollib siis neid, kes, kelle huvi on siis raha saada. Sõnaga, et tema teostab, kontrollib ka ideoloogiat. Tema kontrollib ka ideoloogiat ja tema siis on nii-öelda, ühesõnaga, see kogu see tants käib siis tema muusika järgi. Noh, et nagu öeldakse, et kes tellib muusika, see ka maksab. Ühesõnaga, et seal kehtib. Kes maksab, tellib muusika. Jah, võt teispidi, jah, et siin kehtib, iga, ja siin kehtibki tegelikult see sama põhimõte, et kes maksab, see tellib muusika, eks ole, et samamoodi ka poliitikas, et tegelikult see, kes raha üle valitseb, seega ütleb, et millised ideoloogiad, millised põhimõtted, millised reeglid ühiskonnas kehtivad. No nii on. Minul olid ka noorena kõrged ideaalid. Ma ei ütleks, et need praegu kadunud on. Lihtsalt ma näen seda, et elu on teistsugune. Maailm meie ümber on noh, pragmaatiline, mitte idealistlik ja selles mõttes, et need ideaale tuleb püüda. Ideaale ei saa mahamata, ei saa öelda seda, et, noh, et ideaal on läbi kukkunud. Inimene on läbi kukkunud võib-olla, kui ta seda ideaali kätte ei saa või ütleme libastub või kukub selle ideaali kätte saamisel või käega lööb sellele. Nii et ideaalid on ikka, aga ütleme, eks me peame ka pragmaatilist elu arvestama. No see on siukene sissejuhatusjutt. Aga ideaalid peavad olema. Ja mis mulle nooruses väga meeldis, kui kohustuslik kirjandus oli. Ja üks kohustuslik kirjandus oligi, ma ei tea, kas see oli siis Meelis, ajalooline romaan, ühesõnaga. Seal oli kirjeldatud seika, kuidas siis muistne vabadusvõitlus oli, kuidas lembitu vägi alistati. Ja enne seda siis kui vaenlane, ütleme siis Saksa ristirüütlid, piirasid linnust, kus lembitu oli, olid kätte saanud sealt lembitu poja. Ühesõnaga siis tulevas Eesti kuninga, kes oleks pidanud olema järglane lembitule, kui lembitu oleks edasi võimul olnud. Ja nad pakkusid tehingut. Ütlesid niimoodi, et lase oma kindlus ja oma rahvas alistada ja me anname sulle su poja tagasi. Ja kui sa seda ei tee, siis me võtame ta enda juurde ja kasvatame ta oma ideaalid järgi Saksamaal üles. Lembitu vastas seda, et mina kõnelen teiega siin täna riigijuhina, mitte isana. Ja seetõttu teie võite minu poja võtta, aga oma rahvast ma allutada ei luba ja siia vabatahtlikult teid kindluses ei luba. Ja kui te tahate siia tulla ja alistada, siis tehke seda relva jõul. Mina, aga isana, olen kasvatanud oma poja ka riigijuhi mõtteviisiga eestlaseks ja te võite teda viia Saksamaale ja proovid ümber kasvatada, aga ta jääb ikkagi eestlaseks, hunt vaatab ikka metsa poole, ta saab täiskasvanuks ja temas sirgub ikkagi riigijuht. Ja niimoodi sündiski, et põhimõtteliselt alistatigi relvade jõul, viidi poeg Saksamaale ja noh, selle romaani järgi siis temast kasvas kõigest sellest olenamata Eesti mõttelaadiga inimene, sest juda oli saanud siis korraliku kasvatuse. Mis sa selle peale ütled, kas need ideaalid on maha maetud, nagu me vaatame tänasid riigijuhte näiteks? No võt, ja, siin on nagu selles mõttes hea võrdlus,
et kui inimene kasvab mingisuguses teises kultuuriruumis, teiste haridussüsteemis, ta saab teissuguse võib-olla ideoloogilise baasi, et kas ta siis sisemises muutub nii palju, et ta ülgab oma varasemad põhimõtted või mitte. Ja noh, selle sama Meelise puhul siis tegelikult oli näha, et sisimas ta jäi ikkagi siis nii-öelda eestlaseks. Aga samamoodi võib ka võrrelda ükskõik milliseid tänaseid poliitikuid, kes näiteks käib välismaal õppimas, tuleb Eestisse tagasi, et mida ta siis hakkab siin Eestis rakendama, et kas ta hakkab siis rakendama seda, mida ta välismaal nägi, või siis ta üritab siis seda Eesti nii-öelda kultuuri edendada. Võtame kas või näiteks ajaloos, et kui meid on siin valitsenud erinevad võimud ja riigisüsteemid, kas või näiteks Rootsi mõju, eks ole, et eestlased ju tegelikult tegid suure hüppe edasi, neil toodi haridussüsteemid, nende eluolu parendati, aga siis on küsimus see, et kas eestlane säilitas siis oma eestluse ja kas tema ideaalid või siis eesmärgid siis muutusid teistsuguseks. No minu arvates see on nagu selline keeruline filosoofiline probleem, et me jõuame sinna maani, et mis asi see eestlus on ja mida siis eestlus peaks nagu edendama, millist kultuuri edasi viima, sest ega me oleme näinud läbi ajaloo, et need ideaalid, need kultuurid ju muutuvad samamoodi, millised laule me laulame, millised traditsioone me järgime, need on ajas pidevalt muutunud ja mis asi see eestlus siis nagu kõige ehedamas mõttes on, et kas see on see, kas eestlus on 18. sajandi eestlus, kas ta on 19. sajandi eestlus, kas ta on, ma ei tea, 16. sajandi või 13. sajandi eestlus, et millist traditsiooni me siis jälgime ja millist siis eesmärki me siis võtame, et võt seda me tahame säilitada, aga seda me unustame. Et minu arvates see on nagu kõige raskem küsimus ja see, et tõenäoliselt igale inimesele ongi individuaalne, et mis temale sobib paremini, et kas temale sobib siis, ma ei tea, näiteks võtame nõukogude aja, inimestele meeldis nõukogude aega, et nemad tahavad seda kultuuri säilitada, kes on sündinud varasemalt Eesti ajal, neile võib-olla meeldis hoopis Eesti aeg rohkem, nemad tahavad seda kultuuri säilida, kes on tänapäeval, siin 2000-tel ja võib-olla 90-tel lõpus sündinud, nemad tahavad hoopis seda säilitada, et millist kultuuri me siis peaksime edasi viima. Ja minu arvates see ongi selline arengu ja globaalsem see süsteemi küsimus, et tegelikult sellist ühest vastust on siin raske leida, et mida siis keegi säilitama peaks. Ja mina samamoodi olen näiteks segaduses, et mida siis inimene, millist kultuuri või millist maailmavaadet, millist mõttemaailma ta tegelikult peaks säilitama ja milliseid, ma ei tea, mille poolt siis hääletama, mille poolt vastu hääletama. Aga see ongi tegelikult individuaalne, minu arvates individuaalne küsimus ja mida siis inimene peab igaüks ise välja mõtlema oma sees. No eks see peaks olema ilmselt kollektiivne kokkuleppe ja kui küsida, et mis on eestlus või kes eestlane on, siis ilmselt see ongi mõtteviisi küsimus, aga mõtteviisi minu arvates tingib meie loodus, meie maastik näiteks, eks ole, meie kliima, kuidas siin on võimalik näiteks vilju kasvatada. No kas või tänane suve soe, mida igal suvel ei ole, see suvi on, võib-olla sellepärast peame ümber hindama näiteks kas või oma riietus, mida iganes, eks ole, ka tööharjumusi, et peame rohkem olema täna hispaanlase mõtteviisiga, et lõuna ajal tööd teha ei saa, kes tahab põllul või kasvuhones või kuskil väljas ehitusel tööd teha, ta ei saa teha seda, et ta peab hommikul vara tegema ja peab õhtul ilja tegema, eks ole. Aga see üldine kliima, mis meil siin on, eks see on tinginud näiteks meie tööharjumused, meie riietuse, eks see on ka tinginud laulud, valge aeg, pime aeg. Ma arvan, et see on kõik see mõtteviis, mentaalsus ja eks see ajas muidugi mõne võrra muutub. Kui 18. sajandil tehti võib-olla seal äkkega ja ütleme siis obu adraga tööd, tänapäeval pannakse ader traktori taha ja traktoril on võib-olla isegi automaatne juhtimissüsteem. See muudab ka seda mõttemaailma ja inimene hakkab tegelema teiste asjadega. Aga see ongi midagi sellist keskmist ja selles mõttes on see individuaalne, teiselt poolt on ta ka kollektiivne. Ja see kollektiivne pool peaks olema just see, et mingisugune ideoloogia peaks olema, mis nagu liidab. Seda ideoloogiat täna ei ole. Ütleme, nõukogude ajal oli kommunistlik partei,
vabariigi ajal. Alguses oli vabadussõda, vabadussõjalaste liikumine, siis noh, Päts likvideeris selle, tegi ühe keskse ütleme, suuna Isamaa liidu näol, eks ole, teisi poliitilisi parteisid on, et see oli see ideoloogia, eks ole, kõik see nimede eestistamine asi, mis sinna juurde tuli. Aga noh, uuel ajal võib-olla alguses oli see laulev revolutsioon rahvarinne, aga edasi killustus ja praegu nagu ongi, et iga mees teeb oma, et me räägime siin mustanahalistest eestlastest ja luterlikest eestlastest ja ateistlikest eestlastest ja reformi keskerakonna eestlastest ja nii edasi ja sellist ühtset rahvast nagu ei olegi. No selles mõttes ma olen täiesti nõus, et võib-olla noh, see nõukogude aeg, mis siin vahepeal oli ja siis taasise seisumine ja sealt edasi, et võib-olla siis eestlased hakkasidki nagu otsima, et mis asi see, millist suunda inimesed peaks edasi minema. Ja no minu arvates ka ei ole nagu noh, sellist ühtset välja kujunenud. Jah, meil on mingisugused üldised traditsioonid, et me peame laulupidus, et meil on üld tantsupeod ja nii edasi. Et see, noh, me peame täna seda siis nii-öelda oma kultuuriks. Ja seda, kui ümni kolmandat salmi lauldakse, millegi pärast lauldakse alguses vaikselt, ma ei tea, kas ei taheta Jumala tärritada või midagi. Ma hakkasin üks päev mõtlema seda, et miks kõik laulavad kolmandat salmi nüüd vaikselt. Et kui Jumal valvaku, siis võiks ju ikka kõvasti laulda. No jah, jah. Aga noh, need on traditsioonid, nagu, mida millegi pärast järgitakse, nagu ja. Laulupidu. Jah, ja noh, muidugi huvitav oleks teada, et mis 100 aasta pärast toimub või mis 500 aasta pärast toimub, et kas siis lauldakse neid samu laule või on juba mingisugused teissugused laulud, et noh, tegelikult see näitabki, et ajas on väärtused, inimväärtused tegelikult või noh, sellised kultuurilised väärtused ka muutuvad ja noh, ega sellega tuleb kaasas käia, aga seal ei ole midagi teha, et nii nagu sa ütlesid, tehnoloogia muutub, meie ümbruskond muutub, kliima muutub, kõik muutub ja sellest kujunevad ka uued traditsioonid, uued harjumused ja ma arvan, et nagu selle eest seista tegelikult, et iga inimene saaks elada väärikat elu, meie riik, meie keel, meie kultuur nii-öelda üldises baasis säiliks, nii nagu meil põhiseaduses kirjas on ja ma arvan, et see ongi see, mida tegelikult mille eest inimesed peaksid oma sisemiselt seisma. Et võib-olla, noh, kui me laskume nüantsidesse, et need ei olegi nii olulised, vaid me peame vaatama sellist üldist pilti ja minu arvates see on nagu oluline, et me tunnetame, et me oleme eestlased, meil on mingisugune ühtsustunne, meil on mingisugune ühendav lüli ja see on see, mis ühendab. Aga muidugi, jah, nüantsides, kellele meeldib üks asi, kellele meeldib teine asi, ma arvan, et see on täiesti normaalne. No nii on. Eks oma köögis ja magamistoas ja elutoas võib igaüks teha, nagu ta tahab. Aga kui me rahvana teeme neid ühistegevusasju, mis meid ühendavad, no need peaksid olema ühised. Ja no ei ole välistatud nagu see, et need killukesed, mida ma siin mainisin, et ühesugused eestlased, teisesugused eestlased, et mingil hetkel, kuna täna on see killustumine, aga mingil hetkel toimub uuesti noh, nii-öelda valik või selektsioon nende kildude vahel, mis osutub elujõulisemaks ja siis hakkab toimuma ühinemine, konsolideerumine mingisuguse sellise idee ja tegevuse alla, mis osutub praktikas elujõuliseks. Jah, ega nii on ja nii läbi ajaloo on mingisugused jõud, suunad, mõttevoolud ju tegelikult esile kerkinud, et noh, see võib olla täiesti suvalistel põhjustel, et miks nad esile kerkivad, aga mõni mõttevool ja mõni kultuur, mõni keel, mõni rahvas kerkib esile ja tänu sellile siis pääsevad nii-öelda võimule ja hakkavad kontrollima ka teist süsteemi. Et noh, see, mis konkreetselt esile tõuseb, noh, seda on keeruline öelda. Looduslik valik, karm, aga õiglane. No nii on. Sa mainisid väärikust ja ma hakkasin meie vestluse ajal mõtlema. No ma olen enne ka mõtteid mõlgutanud ja ka välja öelnud. Aga sa tuletsid meelde, et ilmselt, kui sa räägid väärikusest, see tähendab lõppkokkuvõttes ju inimeseks olemist. Et eelkõige me peaksime kõik olema inimesed suure algustähega ja püüdlema ise enda ületamise poole. See tähendab saada veel paremateks inimesteks, täiuslikemaks. No. Ja kui me seda printsiipi järgime, siis ilmselt väärikas eestlane on palju lähem ja enam-vähem samasugune, nagu on väärikas lätlane, väärikas venelane, väärikas mingisugune neeger Afrikas. Väärikas inglane, väärikas sakslane, väärikas ameeriklane, kui
tema sarnasus noh, on palju kaugemal siis sellest, kui ütleme väärikas eestlane versus võrreldes näiteks mingisuguse lumpeniga näiteks, kes räägib ka eesti keelt, aga tegelikult oma käitumiselt mõtteviisilt on noh, sisuliselt ütleme siis rämps. Ja samamoodi on ju Lätis, Venemaal, Afrikas on ka väärikad inimesed ja mitte väärikad inimesed, ehk rämps põhimõtteliselt, kui otse öelda. No nii on, aga tegelikult ju igas kultuuriruumas, igas rahvas, igas kogukonnas on tegelikult selliseid, kes, noh, nii nagu sa ütlesid, kes on sisuliselt rämps, eks ole, kes ei taha käituda inimväärselt ja nendega on võib-olla raske läbi saada, neid tuleb isoleerida ja nii edasi. Ja, aga minu arvates see on tõesti nagu õige mõte, et inimesed peavad käituma või võiksid vähemalt käituda niimoodi, et arvestavad teistega ja käituvad niimoodi, et ka kõigil teistel oleks inimväärne elu. Et see on minu mõelest selline mõttetera või tarkus, mille nimel tasub tegelikult võidelda. Ja selle nimel minu arvates peaks kõik inimesed seisma. Et muidugi meil on erinevaid mõtteid, erinevaid seisukohti. Võtame kas või näiteks ühistegevuse näite. Väga erinevad ettevõtted, väga erinevad inimesed tulevad kokku ja nad võivad mingisugustel küsimustel täiesti erinevatel arvamustel olla, aga neil on üks ühine huvi, mis neid kõik liidab. Ja nad tahavad seda huvi kõige paremini rahuldada. Ja noh, see samamoodi võib võtta näiteks, on see mingi poliitik, on see riik, on see noh, mis iganes süsteem, et mingisugune konkreetne lüli kõiki neid liidab ja võt see on see, mida tuleb säilitada. No nii on. Üks film on mul meeles, mis on ka, läheb sinna lembitu teemaga kokku ja meelise teemaga ja selle väärikuse teemaga. See film käsitles Saudi Araabia loomist minu arvates, kus alguses olid väikesed siuksed riigikesed, mida juhtisid kohalikud vürstid või kaanid või kuidas neid iganes nimetati, mul ei ole niimoodi meeles. Ühesõnaga pisikesed või väikesed, noh, pisikesed, ütleme siis väikeste territooriumitega ja väikese kohaliku mõjuga kuningad. Ja nende vahel toimus siis pidev selline võimuvõitlus. Ja senikaua, kuni ressurssi ei olnud, jäigi see ainult nagu võimuvõitluseks. Iga üks istus oma kõrbe osas siis kuskil telgiseks ole või mingisuguses viletsas onnikeses ja valitses neid rändhõimusid, kes seal olid. Aga noh, asjad muutusid nagu sisulisemaks ja riik hakkas koonduma siis ja võimuvõitlus läks ka teravaks, kui leiti naftat, ehk siis sellist ressurssi. Me võime öelda seda, et see on siis ühendav eesmärk võib-olla, eks ole antud juhul. Kõik ilusat usujuttu kõrvale jättes näiteks, noh, see, mis on Koraan ja muslimi usutavad ja need, eks need on ka välja kasvanud siis sellest eluviisist ja ka lõppkokkuvõttes nüüd uuemal ajal ka sellest ressursist, mis nendel maadel on. See väärikus on, väline väärikus on võib-olla ka välja kasvanud sellest. Ja noh, seal oli ka siis võimuvõitlus ja lõpuks jäid siis peale kaks kuningat, kes oma vahel võitlesid. Noh, alguses üks jäi alla ja temal samamoodi, nii nagu see vana tava on ikka olnud, et kui sa kaotad, et siis võetakse sinult ära poeg ja viiakse vastase õukonda kasvama, et püüda siis sind alandada nagu sellega, et sinu poeg kasvatatakse sisuliselt sinu vastu. Aga seal filmis läks täpselt samamoodi nagu Meelise ja ütleme lembituga, et kasvatati küll. Aga ühel sobival hetkel osutus ikkagi see ümber kasvatatud poeg siis undiks lambanahas ja kui tema isa kuningriik oli jõudu kogunud, siis läks ja tegi siis nagu sisemise vaenlasena töö ära ja alguses näiliselt kaotanud kuningas tegelikult sai siis selleks esimeseks Saudi Araabia kuningaks ja ütleme sellest pojast sai lõppkokkuvõttes siis edukas naftariigi eesseisja, kes ka ameeriklastele tuule alla tegi. No jah, ega sellised näited ju on kirjanduses päris palju ja ma arvan, et noh, ega need näited on ka elust võetud. Et tegelikult jah, et noh, üks mõte on, et kasvatada nii-öelda nagu vaenlase või siis vastasleeri järglased enda eesmärkide huvide järgi, aga sisemiselt ikkagi, kui see
laps siis saab teada, et noh, kus kultuuris ruumist ta pärineb ja mis on selle eesmärk olnud, et siis tal võib tekida selline viha ja vim ja ta üritab ikkagi siis noh, oma siis oma programmi ellu viia. Oma programmi ellu viia niimoodi. No, võt, ütleb nii, et noh, ma ei tea, kas tänapäeval oleks selline asi enam nii päevakohane. Aga maudsed ongi poeg kasvas ka Stalini käe. Ja lõpuks läks ikka tagasi sinna. Ja nii et ma selles mõttes kunagi ei tea, et ma olen alati mõelnud selliseid situatsioone, et noh, me mõtleme igasuguste ekstreemsete olukordade peale, mis moodi sellises situatsioonis inimene käitub. Aga reaalsus on tegelikult see, et ega tegelikult me ei tea, mis moodi me konkreetses situatsioonis käitume. Me mõtleme küll, et noh, võibolla sellist aadet või mõtteviisi tahaks ellu viia, aga noh, kui see hetk tuleb kätte, et kas siis on piisavalt jõudu, piisavalt mõistust, piisavalt tarkust, et seda ellu viia. Et noh, need näited on ju noh, sellised, kus isik on olnud tugev, piisavalt tugev ennast kehtestada, et ennast võimule võidelda nii-öelda, aga ma arvan, et päris palju on neid hetki, kus on löödud pünnama ja ongi loobutud oma ideaalidest ja on integreerunud lihtsalt siis sinna kultuuriruumi löönud käega kõigele ja ongi elanud oma elu rõõmsalt ära, noh, võibolla kahetsenud südames, aga see ei ole lihtsalt kunagi jõudnud siis nii-öelda kirjaveergudele. Aga oled sa tähele pannud, et väga paljud poliitikud täna Eestiski, ma arvan, et Lätis ja Leedus ja igal pool on samamoodi, nad reklaamivad ennast mitte esimese hooga no sellena, mida nad poliitiliselt või riigis või kohalikus omavalitsus on teinud, vaid nad reklaamivad seda, et nad on noh, laste isad ja siis abikaasad, eks ole, ja noh, see riik ja kohalik omavalitsus, see tuleb võibolla siis kolmanda, neljanda, viienda järguna, kuigi tegelikult võiks ja peaks ju olema vastupidi. Aga ma hakkasin mõtlema seda, et noh, siin on küsimus ongi kasvatuses. Ma arvan, et see ongi võtmesõna ka rahva kasvatuses ja kultuuri kujunemises, ühise peavoolu kujunemises nii öelda. Et kas need samad poliitikud, kui nad reklaamivad, et kui nad on head isad ja head abikaasad, kas nad vajadusel on ka oma naisi või lapsi riigi eest valmis ja rahva eest, seda enam rahva eest, valmis oferdama? No, see on hea küsimus. Et usaldavad nad oma kasvatust isana nii palju, et nad on kasvatanud tublid pojad ja tütred, kes jäävad ikka nende programmi ellu viima, isegi siis, kui vahendane nad ära võtta, kui nad tuleks oferdada riigi ja rahva huvides, et nad viiksid oma isa programmi edasi. No, võt, see on hea küsimus, et kas inimene on valmis loobuma teatud hetkel kõigest või mitte. Et noh, kui me võtame näiteks meie esimese vabariigi riigipead, noh, siis meil on igasugused näited, et kuidas seal läks, et noh, võtame näiteks Jaan Tõnissoni, eks ole, kes seigi lõpuni sirge seljaks, noh, ta viidi vanglasse, üritati teda siis alla kirjutama. Pani frakigi selga enne käis vannis ära. Ja ta ei loonud mingisuguseid ideaale endale, et ta pääseb sealt olukorrast, tal oli selge, et see asi saab ainult ühtemoodi lõppeda ja ta jäi ikkagi enesele kindlaks, noh, teades, et tal ei ole enam midagi kaotada, aga noh, mõni teine andis sellel surve järgi, kirjutas alla, et ta tunnistab ennast süüdi, noh, siis hiljem öeldigi, et näed, et ta oligi kurjategi ja hoopis ta ei olnudki aus riigimees, vaid ta oli lihtsalt lihtlabane kurjategi ja kes mõisteti siis surma tema kuritegude eest. Või istus vaimuhaiglas. Ja või siis vaimuhaiglas, jah. Ja noh, see ongi selline olukord, et me mõtleme enda sees läbi, et võt, kui tuleb selline, noh, seisad nüüd piltlikult öeldes püssitoru ees, et siis mina jään kindlaks, mina taan rusikaga rinda, et võt, seda ma teen, aga noh, tegelikult kui see hetk on käes, siis kas sa ikka teed? Kas sa siis ikka teed, jah, et sama lugu on nende inimeste ja poliitikutega, et ega me ei tea, mis moodi nad mingis konkreetses situatsioonis käituvad. Et kas nad annavad meid ära, kas nad jäävad siis oma riigile truuks või mitte. Noh, see on, kui selline ekstreemne situatsioon tuleb, siis ma arvan, et see on ainukene võimalus, kuidas seda teada saada, ega seda enne ei saagi teada. Aga võtame selle natukene keerulise ja natukene kõikehõlmava jutu võibolla kokku niimoodi, nagu meie esimene president Konstantin Päts ütles koolilõpetajatele, kui ta kõne pidas, et teie kõigi kohus
on kasvada tublideks vabariigi kodanikeks. Nii et ühesõnaga, see kasvamise protsess, see tähendab ka kasvatust, see tähendab seda, kuidas vanemad oma lapsi kasvatavad. Et kohustus on kasvatada eelkõige tublideks inimesteks, tublideks vabariigi kodanikeks ja sellega ongi võimalik leida seda ühisosa, et ühiskonda tervikuna edasi viia. Kas võiks niimoodi öelda? Jah, ma olen täiesti nõus sellega ja võib-olla lisan juurde, et õigel hetkel kindlalt meelt otsuste tegemisel. Aga tänan, nende kuldsete sõnadega lõpetame ja kohtumiseni juba järgmisel nädalal uue teemaga või õigemini uute teemadega.